Dan kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "I'lam anna aslal bukhli hubbul mal wa huwa malmumun idh man la mala lahu la yazharu bukhluhu laki yazharu hubbul mal wa rabba rajulin sakhiyyin lakinnahu yuhibbul mal yaskhiya bihi fayadhkuru bis-sakha fadzalika aidan madhmumun li'anna hubbal mal yulhi an dzikrillahi ta'ala wa yasrifu wajhal qalbi ila dunya." Artinya, ketahui olehmu bahwa asal kikir atau pelit itu adalah kasih akan harta atau cinta akan harta. Nah, jadi asal mula orang itu kikir, asal mula orang itu berisi sifat pelit, pemulaan nang beakar di hatinya adalah cinta dengan harta. Dan cinta dengan harta itu sudah tabiat kita, tabiat manusia. Kita lagi halus, itu tabiat murni manusia. Beisi mainan. Nah, beisi mainan kenanakan tuh beisi mainan hendak diinjam kawannya, atau beisi makanan hendak dimakan oleh kawannya, memalarakan. Nah, itu adalah sifat tabiat manusia. Nah, jadi semuaan manusia itu punya sifat pemalar, punya sifat kikir, tapi kita disuruh untuk menghilangi kikir itu. Disuruh untuk supaya pamurah. Nah, jadi Allah Ta'ala ciptakan sifat kikir gasan kita itu ujian. Nah, di mana aja posisi kita itu ujian. Kita lolos diberi Allah Ta'ala miskin, lolos dengan ujian kemiskinan, kawa sabar. Tapi belum tentu lagi kena bilanya kita sugih, kita kawa lolos dari kesugihan itu. Kita mungkin rahatan miskin kawa menyandang, tapi rahatan sugih masih akan kau menyandang. Nah, jadi setiap apapun yang ada di diri kita tuh ujian. Nah, itu pang kalau Allah kada menyugihakan kita lagi. Nah, kalau aja Allah Ta'ala kada menyandang lagi mensugih. Nah, lagi miskin kawa menahani maksiat, artinya lolos inya dengan kemiskinannya. Tapi kita kada tahu manakala kita sugih, oh mungkin kesugihan itu nang mendorong kita berbuat maksiat. Nah, itu. Jadi apapun keadaan kita bersyukur aja, baik sugihkah, berduitkah, kadakah, nah disyukuri aja. Nah, karena barang siapa tiada baginya harta, tiada nyata kikirnya itu. Artinya mun orang tuh kadada harta, kadada yang disayangi, nyata banget kadada kikirnya. Nah, ngapa nang dikikirakan? Duit aja kadada. Nah, tetapi nyata ia kasih kepada harta yang demikian itu dicela pula oleh syara. Amunnya bisi harta lalu sayang dengan harta itu dicela oleh syara. Bisi hartanya itu kada dilarang, sugih itu kada dilarang. Yang dilarang itu sayangnya, yang dilarang itu pelitnya. Nah, dan terkadang seorang yang pemurah tetapi ia sangat kasih kepada harta. Ada orang pemurah tapi inya sayang dua harta. Supaya dikata orang akan dia pemurah, maka dipuji oleh orang akan murahnya itu, maka yang demikian itu dicela pula. Orang nih sugih bisi harta, sayang mengeluarkan harta, tapi inya beazam di hati apabila inya mengeluarkan harta dengan niat disenangi orang. Kada niat hendak sedekah bujur-bujur tuh kada. Kada niat mengirimi kuitan pahala tuh kada. Tapi niat hatinya hendak supaya disambat orang pemurah. Padahal pemalar orang nih. Nah, coba bersedekah juga tapi hendak disambat. Nah, maka itu dicela juga. Nah, jadi disuruh kita membersihi hati, disuruh belajar ikhlas, di mana belajar sedekah alaniyah. Belajar sedekah sir, alaniyah itu nyata. Sir itu besesimpanan.
Jadi kalau kita dilihat orang ketujuh bersedekah nang alaniyah, sedekah nang kelihatan, coba pang belajar juga kita sedekah nang kada kelihatan. Nah, anda kecelengan masjid itu kada kelihatan orang, atau bersedekah memberi orang di tengah orang sunyi itu kada kelihatan. Nah, kada duanya biisi kelebihan. Ada sedekah itu yang sunat ditampayakan, apa itu zakat. Nah, jadi zakat itu sunnah untuk ditampayakan, jangan bersesimpanan. Nah, mudahan sugih. Nah, mensugih bezakat. Bilanya bezakat bekuyaan. Nah, aku bezakat datangan kan tak. Nah, itu. Karena apabila kita menyembunyikan akan zakat itu rentan fitnah. Padahal kan orang sugih aja berzakat kada suah. Nah, padahal berzakat Padahal berzakat aja cuma tadi inya bahasa sembunyian berzakatnya. Nah, kenapa jadi bersembunyian? Karena kada tahu hukum duduknya. Makanya disuruh menuntut ilmu supaya tahu aku indah aja beribadah karena padahal orang ria. Padahal ada beberapa ibadah itu yang disuruh dinampakkan, diantaranya sembahyang berjamaah. Kenapa? Karena syiar itu diambil dari kata bahasa sya'run. Sya'run itu artinya bulu. Bulu tuh ada nang kada kelihatan lah. Ada bulu nang kada kelihatan, tapi kebanyakan bulu banyak nang kelihatan kah, banyak nang kada kah? Nah, banyak nang kelihatan. Nyatanya dulu bulu kambing, bulu sapi. Syiar itu diambil dari kata syi'run, rambut, artinya nampak. Syiar itu nampak. Maka apabila kita mengerja kebaikan itu nang disuruh menampakkan, itu disebut syiar, menampakkan bulu. Asal jangan bulu nang itu, jadi tampayakan syiar ngarannya. Jadi itu disuruh dinampakkan. Nah, makanya ada orang nang kada mau menuntut ilmu itu kada ada kebaikan di awaknya. Lihat ya, orang-orang tuh nang kada mau menuntut ilmu atau orang nang kada beilmu itu la khairopih, kada ada kebaikan di awaknya. Hendak kelakuannya kah, hartanya kah, setiap sesuatu kelebihan nang melekat di awak orang kada beilmu, kada ada kebaikan di awak orang itu. Bisi hartanya tak andak di wadah orang kada beilmu, akhirnya jahil tasarrufnya, jahil cara memakainya, karena bingung kemana menggunakan harta, karena kada ada ilmunya. Nah, berarti sesuatu kelebihan nang tak andak di awak orang kada beilmu, kada bakalan jadi kebaikan. Ada jadi kebaikan. Nah, jadi kada ada baiknya. Nah, jadi kita bahaya juga. Ada koler di hati kita nih menuntut ilmu. Jangan-jangan kada kita yang koler. Jangan-jangan Tuhan nang kada hakon tetamu dua kita. Koler benar misalnya tulak ke majelis ilmu. Jangan-jangan lain kitanya nang koler. Jangan-jangan Tuhan nang kada menghendaki kebaikan ada di diri kita. Nah, ini na'udzubillah min dzalik. Mudah-mudahan rajin berataan. Nah, mudahan istiqomah. Nah, jadi setiap kebalikannya, setiap sesuatu kelebihan nang melekat di awak orang berilmu, maka kelebihan itu akan memberikan manfaat untuk dirinya. Bisi hartanya tak andak di wadah orang berilmu. Harta itu manfaat. Mengirimi kuitan, bersedekah niat ngirimi kuitan. Nah, ada orang datang dua Nabi, wahai Nabi, mama ulun meninggal, apa amal nang bagus sagan ulun supaya sampai ke wadah mama ulun? Jar Nabi, saktiul ma, tuangkan air, bersedekah banyu. Kenapa di Arab itu orang disuruh bersedekah banyu? Karena di Arab itu jarang banyu. Jangan memaham tekstual sampai ke Kalimantan bersedekahnya banyu aja.
gasan ngirimi kuitan jasa sesuai hadis memberi orang banyak. Nah, jadi fleksibel. Arti fleksibel tuh hukum tuh kada karet, kada nangka itu kada. Sesuaikan dengan zamannya. Di wadah kita, butuhnya misalnya masjid toanya kurang, jangan ada nang bersedekah memberi itoa. Niatakan sagan kuitan. Ada tanah jasa meter jar. Boleh semeter menukar, dihadiahkan sagan kuitan nukar semeter. Hadiahkan sagan kuitan. Nah, jadi memaham hadis itu jangan baku, kada baku nang itu kada. Artinya setiap pahala yang kita sampaikan untuk kuitan kita tuh pasti sampai. Nah, dan setiap kebaikan yang kita lakukan di dunia, kuitan kita dikubur mendengar kabarnya. Nah, kayak itu juga sebaliknya. Nah, jadi masih untung orang berilmu. Nah, kalau kada berilmu, kada ada kebaikan. Nah, karena kasih kepada harta itu dapat merenggangkan daripada zikir ingat kepada Allah Subhanahu wa taala dan memalingkan ia akan muka hati kepada dunia. Nah, dan yang demikian itu ditegah pula oleh syara. Nah, jadi terkadang harta kita dapat mengganggu ingat kita dua Allah. Harta kita bisa mahaur zikir kita dua Allah, bisa mahaur ibadah kita dua Allah. Nah, jadi dikisahkan di Al-Quran surah Shad. Nah, kisahnya tuh mulai ayat 30, kisah Nabi Sulaiman. Faqala inni ahbabtu hubbal khairi an zikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Ujar Nabi Sulaiman, aku menyenangi akan sesuatu yang bagus, akan barang yang bagus, tafsirnya yakni kuda, sehingga kuda itu membuat aku lupa kepada Allah Subhanahu wa taala sampai tenggelam matahari. Nah, kisahnya tuh gini. Jadi Nabi Sulaiman tuh beisi kuda. Kudanya 20.000 ikung. Kudanya gagah, banyak, dan kudanya jinak, tapi sekali buka lajunya luar biasa. Ada yang madahkan kudanya baalar. Nah, tuh, karena Nabi Sulaiman nih di dalam riwayat sidin jin tunduk, syaitan pun tunduk, angin pun tunduk, dua sidin juga, binatang-binatang burung pun tunduk. Nah, jadi dalam riwayat tuh ada madahkan kudanya nih baalar. Apa aja bahasa? Ini Pegasus kah? Unicorn kah ngarannya? Nah, baalar. Nah, lalu Nabi Sulaiman ini kehimungan biisi kuda, manggaduh kuda aja. Karena kehimungan biisi barang bagus, manggaduh kuda tiap hari musuti kuda. Sampai kada ingat lagi 2 waktu. Ibadah sore kada ingat sampai ke malam hari. Pas sampai waktu tenggelam matahari, hanya ingat Nabi Sulaiman. Umaja Nabi Sulaiman, gara-gara kuda inilah aku kada ingat dua Allah. Gara-gara kuda inilah aku kada ingat basar. Nah, jakah bahasa kita kayak itu, tak tinggalakan asar. Lalu aja Nabi Sulaiman datangi kuda itu, Nabi Sulaiman sembelih kuda itu di gulunya, dan Nabi Sulaiman tataki urat nadina ada di batisnya. 20.000 ikung habis matian berataan. Dimatiinya. Nah, kenapa? Karena aja Nabi Sulaiman ini nang menghalangi ku ingat dua Tuhan. Tapi gara-gara tunduk inya dua Allah Subhanahu wa taala, Allah taala gantikan kuda tadi dua apa? Dua angin. Angin itu maasi apa perkataan Nabi Sulaiman dan membawa kemana aja Nabi Sulaiman memerintahkan. Dan setiap apapun daerah yang dilewati oleh angin itu, daerah itu akan tumbuhan yang subur. Nah, jadi meninggalkan sesuatu yang malah kita lupa dengan Tuhan, Tuhan ganti dua sesuatu yang lebih baik. Nah, wa khusyira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wat thairi wa hum yuzaun. Nah, Allah taala kumpulkan untuk Nabi Sulaiman bala tentara
daripada jin dan manusia dan burung-burung wahum yuzaun. Nah, dan mereka berbaris tertib. Ini kehebatan Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman tunduk kepada Allah, Allah tundukkan apa aja sesuatu yang ada di dunia. Harusnya kita kayak itu juga. Rumus di dunia tuh kayak itu hidup. Tunduk kepada Allah, rezeki dilancarkan Allah. Tunduk dua Allah, apa nang hendak dikabulkan Allah. Tunduk dua Allah, Allah akan menundukkan makhluknya untuk kita. Nah, lihat di zaman Nabi adalah Nabi nang kalah. Pernahlah mendengar Nabi itu kalah? Kada bisa. Nabi Ibrahim, sebakar-bakarnya Nabi Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud, tetap Nabi Ibrahim nang menang. Sehebat-hebat orang hendak membunuh Nabi Muhammad, berbagai macam tipu daya untuk membunuh Nabi Muhammad, tetap Nabi Muhammad lolos, bahkan kawam membebaskan kota Mekah. Kada pernah Nabi itu sejarahnya itu kalah. Nah, kalaupun itu kalah, itu adalah takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi kebanyakannya menang. Kenapa? Rumusnya tunduk dua Allah. Allah taala tundukkan makhluk untuknya. Nah, itu rumus hidup. Jadi mun hendak nyaman hidup, tunduk aja. Nah, mun hendak nyaman rezeki, tunduk aja. Nah, itu Pak. Jangan jadi orang yang sudah sakit di dunia, di akhirat sekalinya masuk neraka pulang. Mani sakit pada kayap. Nah, artinya mun kita nina sudah di dunia sakit, di dunia sudah miskin, di akhirat barang masuk surga. Jangan sudah di dunia miskin kada sembahyang pulang. Ini miskin benar. Jadi kalau orang cerdas itu jadinya aku kada apa-apa di dunia miskin, tapi aku ada modal nang kawa molah aku masuk ke dalam surga sembahyang. Nah, jadi jangan kedua kali sakit. Nah, itu pikiran orang cerdas. Nah, berpikir. Nah, firman Allah Ta'ala, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Artinya janganlah melegakan atau merenggangkan atau mengganggu akan kamu oleh segala harta-harta kamu dan segala anak-anak kamu daripada zikir ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi bisi harta tuh kada dilarang, bisi anak itu kada dilarang. Sugih itu kada dilarang, nang dilarang itu cinta dua harta tadi, terlalu mengurus hati kepada anak tadi, sehingga kada ingat lagi zikir ingat dua Allah Ta'ala. Nah, kayak Nabi Sulaiman tadi dibuangi sitin. Jadikan Allah Ta'ala itu pelindung, jadikan Allah Ta'ala itu wakil, wa kafa billahi syahida. Cukup Allah itu sebagai saksi yang melihat kita. Wa kafa billahi nasira. Cukuplah Allah itu sebagai penolong. Nah, Nabi Ibrahim terlihat. Nabi Ibrahim itu ditimbai ke apinya si Namrud. Namrud itu mengumpulkan api, mengumpulkan kayu. Dalam riwayat itu lawas mengumpulkan kayu kada sehari aja sagan membakar Nabi Ibrahim. Sampai tiba waktunya ditangkaplah Nabi Ibrahim. Di dalam riwayat itu dipadahkan ditimbainya itu pakai ketapel, pakai ketekan. Nah, jadi ketekan tuh mulai zaman Nabi Ibrahim sudah ada. Tapi ketekan gasan menimbai Nabi Ibrahim tuh bentuknya menara, menaranya tinggi. Nah, jadi dilemparkan nang kayak itu. Nah, mbah hendak dilemparkan, dilapaslah ketapel itu, di atas angin itu Jibril menawari. Ujar Jibril, wahai Ibrahim, nah aku datang, aku siap menolongi ikam, aku siap aja menolong ikam. Ujar Nabi Ibrahim, aku kada perlu dua ikam, aku perlunya dua Allah, bukan kepada ikam. Nah, lalu Nabi Ibrahim berucap, hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah lah tempat berlindung dan Allah lah tempat berwakil.
Kemudian gugur Nabi Ibrahim ke api itu. Nah, lalu api itu berubah jadi dingin bagi Nabi Ibrahim alaihissalam. Nah, artinya orang yang menggantungkan dirinya kepada Allah, orang yang menggantungkan akan keselamatannya tersandar selalu kepada Allah, orang itu pasti selamat. Ini orang di dalam kesusahan selamat. Nang kayak pak kita nang kada dalam kesusahan gini, nang lampang aja hidup tenang aja, cuma duit bener ya tapi ada. Kada kawalah nang kayak itu. Nah, sini. Jadi Allah itu tempat bergantung, Allah itu tempat berlindung. Nah, mata kita ini tempat untuk melihat dunia. Hati kita ini tempat untuk memandang Allah Ta'ala. Mata bujur aja melihat kepada kekuasaan Allah, indahnya dunia. Tapi hati kita melihat, oh ini pang mazhar kekuasaan Allah Ta'ala. Nah jadilah mun di hati orang tuh nah, ada Allah, ada Rasulullah, orang tuh sugih. Nah sudah gitu aja. Mun di hati orang tuh ada Allah, ada Rasulullah, orang tuh kada ditimpai pakir. Pakir dua miskin itu cuma pandangan kita aja. Pandangan kita aja pakir dua miskin itu. Nah, banyak orang sugih nang merasainya kada cukup bunuh diri. Nah, inya putus asa sudah di hatinya kada ada Allah, kada ada Rasulullah. Tapi lihat orang-orang Nabi itu jarang ada nang sugih. Nang sugih itu Nabi Sulaiman, Nabi Daud. Bahkan kesugihannya itu layam bagi li ahadin. Kada ada lagi nang layak dapat kesugihan itu di zaman sekarang. Gara-gara doa Nabi Sulaiman. Nah, Nabi Sulaiman, Nabi Daud itu sugih. Nah, ajar Nabi Sulaiman, ya Allah jadikanlah kesugihan kerajaan ulun ini menjadi tidak layak untuk orang lain. Jadi kada ada lagi sugih-sugih kita ini kayak sugih Nabi Sulaiman. Tapi tiring nabi-nabi nang lain. Nah, tapi Nabi merasalah miskin. Tidak, kada suah Nabi itu merasakan miskin karena di hatinya ada Allah. Nah, jadi orang nang di hatinya itu ada Allah, ada Rasulullah, kada ditimpa oleh kepakiran. Nah, kada pernah ada kepakiran. Nah, hendaknya tuh kita itu rasa sugih aja. Amun jar guru sekumpul tuh kayak ini. Nang apa jar si dinang dipikirakan kita nih sudah hidup satu. Bah itu lahir pulang di rahim orang Islam 2. Lahir kada dipinta sudah jadi umat Nabi Muhammad 3. Umat Nabi Muhammad selamba-lambatnya dijamin masuk surga. Nang apa nang kada bersyukur? Ketika situ kita sudah hidup kada terpikirkan lagi nang mana kada berduit nang mana berduit dah lagi. Syukur bana sudah jadi umat Nabi Muhammad. Nah, ada orang lahir sekalinya tanpa dipinta, keluarnya sekalinya diperanakan orang kafir. Kita ini syukur kada dipinta sekalinya Allah Ta'ala ranakakan kita di parut orang muslim. Nah, nikmat ijad. Ijad itu nikmat nang kita dapatakan tanpa kita pinta Allah Ta'ala beri. Nah, tanpa kita pinta Allah Ta'ala beri. Telinga kita mendengar tanpa kita pinta Allah Ta'ala berikan pendengaran dan kada suah lambat. Pahinakan kita kada suah minta dua Tuhan, minta aturakan Tuhan aturakan. Dan kada suah Tuhan talambat menjulungi hinak. Coba bayangkannya talambat, pas menarik talambat Tuhan mengeluarkan semenit. Nah, abut. Jadi sebujurnya kita ini sudah nikmat. Nah, jadi sebutingnya pesan jangan lupa bahagia. Nah, jadi bawa bahagia aja, bawa senang aja, bawa bahagia aja. Nah, karena orang nang di hatinya ada Allah, ada Rasulullah, kada ditimpa kepakiran dan orang itu pasti merasa akan cukup. Nah, lalu bertambah keyakinan kita dua Allah. Nang bahaya itu keyakinan kita itu hilang, keyakinan dua Tuhan itu hilang.
Jadi justru Tuhan menjulungi kita ini bala musibah, sekalinya supaya menguatkan keyakinan kita. Soalnya mun orang nih kada dijulungi musibahnya kada ingat. Hati itu kada teces. Nah, hati itu banyak senangnya. Nah, senang dua urusan dunia dan melupakan urusan akhirat. Nah, jadi syukur aja. Alhamdulillah gitu. Dan sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, hubbul mal wasyarafi bun yumbitanin nifaqa fil qalbi kama yumbitul ma'u al baqala. Artinya bermula kasih akan harta dan kasih akan kemuliaan pangkat itu, yaitu menumbuhkan keduanya itu akan munafik. Nah, jadi terkadang ketujuh dua harta, ketujuh dua pangkat bisa menumbuhkan munafik. Kayak di atas tadi. Ada bisi harta, sebenarnya orang ini orang nang hubud dunia, kasih dua dunia. Tapi inya menutupi hubud dunianya itu di mata orang lain dengan cara bersedekah. Cuman niatnya itu pertama menutupi, yang kedua supaya dipuji. Nah itu dicela oleh syara, dicela oleh syariat. Nah itu munafik. Nah itu munafik ngarannya. Melapikkan sesuatu yang batil dua agama. Nah ini banyak nang itu, hati-hati. Karena pikiran orang awam itu mudah tertipu dua hal-hal yang nang itu. Ujar Ibnu Rashid pernah berucap, ujar Sidin, apabila engkau menghendaki menguasai akan pikiran dan hati-hati orang awam, orang yang jahil, bungkuslah kebatilan itu dengan agama. Nah, bungkuslah kebatilan itu dengan agama. Sesuatu yang kada baik itu dibungkus dua agama, lalu kelihatannya menarik, lalu orang himung melihat. Nah, padahal kada bagus. Nah itu munafik ngarannya. Nah dan seperti menumbuhkan air akan sayur-sayuran. Nah kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, bermula harta itu ada kalanya dipuji oleh syara, ada kalanya dicela pula oleh syara. Bermula harta yang dipuji oleh syara itu yaitu harta yang dibuat sedekah. Nah, dan harta yang dibuat bekal naik haji yang halal, dan sekalian yang dibelanjakan pada jalan akhirat. Ada orang bahaji pakai harta nang kada halal, sahlah naik hajinya. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik. Ujar malaikat menyahuti, la labbaik la sa'daik. Nah, kada baik, ujar malaikat. Zaduka haram, ikam membawa harta haram. Nah, itu termasuk membungkus yang batil dengan yang hak. Nah, yang batil itu dibungkus dua nang hak. Duit riba dibawa naik haji. Ya bahasa kita nang gitu. Nah, kada baik, ujar malaikat tuh dibalas. Artinya hajinya kada diterima. Bermula harta yang dicela oleh syara itu harta yang dibelanjakan kepada berbuat maksiat, dan harta yang dibelanjakan kepada yang disukai oleh nafsunya yang tiada membawa kepada akhirat. Siapa orang nang membelanjakan harta kepada sesuatu yang memuaskan hawa nafsunya dan sesuatu yang kada membawa kepada akhirat? Siapa? Orang nang kada beilmu agama. Ya tadi, sesuatu nang melekat kelebihan di wadah orang, nang orang itu kada ada ilmu agama, kada menuntut ilmu agama, la khairabih, kada ada kebaikan di dalamnya. Nah, akhirnya dibelanjakan hartanya nang kada-kada. Tapi bagi orang nang tahu, bagi orang nang tahu kada ada lagi dosa kecil, yang ada hanya dosa besar. Kenapa? Karena hukuman inya tahu. Mun kitu aja baik kada tahu hasa kakalina bungul pula. Kita tahu tuh dosa misalnya digawi, karena apa aja dosa kecil juga aja, dosa besar tuh. Karena inya tahu kenapa digawi.
Namun orang kada tahu lalu tegawi dosa kecil untuk inya. Nah, jadi apapun yang melekat di diri kita itu nikmat yang dijulungi Tuhan, dilihat secara zahir berduit atau kada, syukuri aja. Nah, karena orang nang di hatinya ada Allah, ada Rasulullah, insya Allah kada kepakiran dan kada pernah putus asa, kada suah. Nah, tuh, syukuri aja. Mudah-mudahan kawa pemurah. Nah, di sini dipadahkan di kitab ini intinya dari bab bakhil dua hubbud dunia ini, hubbul mal ini kita disuruh melawan jangan pemalar dan jangan cinta dua harta. Baharta boleh, sugih itu boleh, hendak sugih kejar kaya aja harta itu boleh, tapi yang dilarang cinta dengan harta itu sehingga melupakan kita zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Maulah kita kada ingat dua Allah taala. Nah, itu. Al-Faslus Sadis fi hubbil jah. Nah, bermula pasal yang ke-6 pada menyatakan hubbul jah, yakni cinta akan pangkat. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita seberataan kawa mengamalkan, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kita hati yang lemah lembut, pemurah, dan selalu ingat kepada Allah dan Rasulnya. Mudah-mudahan kita seberataan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabulkan hajat-hajat kita min umur dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Abdul Zikri fa'alam annahu la ilaha illallah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.